Мемлекеттік қызмет түрлері Ақтөбе облысының Шалғайдағы елді мекен тұрғындары үшін де қол жетімді бола түсті. Өңір орталығынан жүздеген шақырымдағы Ойыл ауданында сервистік әкімдік жұмысын бастады. Енді кеңсеге барған ауылдықтар баспана, жер және еңбекпен қамту секілді өзекті сауалдарында қойып, нақты көмек алады. Ол үшін мұнда жауапты мамандар қызмет көрсетеді. Тіпті кестеге сай аудан және селолық округ әкімдері де тұрғындарды қабылдайды. Сондай-ақ азаматтарға арналған үкімет порталында пайдаланып, мемлекеттік қызметті алу мүмкіндік мол. Жыл соңына дейін барлық ауданды осындай алаңмен қамту жоспарланған. Мақсат атқарушы орган қызметтерінің жариялығын қамтамасыз етіп, сыбайлас жемқорлықтың жолын кесу. Яғни бұл жерге келіп, халық ең керекті қызметтер жұмыспен қамту орталығының жергілікті жер бөлімінің құрылыс бөліміне келіп, бірден осы жерден жұмыстарын бітіріп кетеді, яғни бөлме-бөлмені бұрынғыдай жағалап жүрмейді. Және қазіргі мемлекеттік қызметшілер ол халықтың, жаңағы тұтынушылардың жағдайына бағдарланып жұмыс көрсетеді.